Ӕвӕдза, бирӕ ӕнкъард хъуыдытӕ ӕвзарын кӕны зымӕгон быдыр декабры мӕйы адӕймагӕн. Техникӕимӕ баст у ӕгасӕй хъӕууон хӕдзарады архайды алы къахдзӕф дӕр. Ӕмӕ цас раст у, ӕмӕ суанг зымӕджы онг ахӕццӕ вӕййынц ӕрвылаз хъӕууон зӕхкусӕг адӕмӕн сӕ быдирон хуымгӕнӕн тауӕн куыстытӕ къорд аххосӕгты фӕстиуӕгӕн. Цӕй агротехникон ӕмгъуыдтыл ма ис дзурӕн ахӕм уавӕрты? Цӕвиттонӕн, ӕрвылаз дӕр кӕй нӕ вӕййы рӕстӕгыл Ир-Агросервисы бригадӕты цӕттӕ хуымгӕнӕн ӕмӕ тауӕн техникӕ, уый аххосагӕй дӕр. Бирӕ ницы домы хъӕууон цӕрӕг зӕхкусӕг лӕг, куысты фадӕттӕ, техникон ифтонгдзинад. Йӕ фыццаг катайимӕ ныхас вӕййынц, цӕмӕй йын уа фадат рӕстӕгыл йӕ арендон зӕхх бахуым кӕна ӕмӕ йӕ куысты уавӕртӕ та ӕгасӕй ӕнгом баст сты техникӕимӕ, гъӕдджын тауинагимӕ, минералон хъацӕнтимӕ, боныгъӕдимӕ. Боныгъӕд нырма фадат дӕтты ӕмӕ адӕймаг бахуым кӕна йӕ быдыр. Мугуты цӕрӕг Тохъмайты Андрей мӕнӕ йӕ арендон зӕхх хуым кӕны мӕнӕ зымӕгон бон. Фадат ын, боныгъӕд ын фадат радта, цӕмӕй ма йӕ арендон зӕхх бахуым кӕна. Ахӕм адӕммӕ фӕкаст куы нӕ уа техникӕйӕ, алцӕмӕй дӕр. Фыццаджыдӕр ахӕм адӕммӕ хъӕуы ӕркаст паддзахадӕй. Ӕмӕ мын ерын уымӕн баззадис. Ӕмӕ фӕстагъад ма мын ӕгксет кодтой, цыдтӕсӕм Знауыры хистӕртӕм. Ма мын нӕ загътой, осымадамӕ бахуым кӕн. Стӕй рашыдтӕн бадмӕ та, уый фӕстӕ та уже засухата, мӕ трактор нӕ иста. Кӕвда та рашыдис фӕстӕ та рашбаш кӕн ма Велитмӕ дӕр цыдтӕн, Цхинвалмӕ дӕр базыдтӕн хистӕртӕм. Мӕ мын дзырдтой сӕ тыххӕй зын техникос радтой. Ма кӕсы техникоты мидӕг ахӕм техникӕ кӕсы, кӕмӕ запчасть нӕй, кӕм ши, кӕм ши, ма баззадтӕн ерынмӕ. Техника фаг нӕ кодта. Нӕ кӕны фаг. Ӕмӕ баззадтӕн мӕ не ниуг. Мӕ сӕмӕ хъӕуы баззадтӕн, ашафу мӕнӕн хъомӕ уыдаид, хуым дӕр уыдаид ӕмӕ мын тӕттӕ хъомӕ уыдаид. Ерын ма сӕмӕ лгъӕмӕ кӕсын. Мӕнӕ кӕд байтаужа, мӕнӕ куы байтауд, уӕд цалдӕр процент уже хауы, уый дӕр ссӕуджын ис. А хор ма гӕнӕн и хор февралы байтауӕн. Уымӕ февралы ӕркӕнон. Фӕлӕ уый дӕр нал кӕны, уымӕн ӕмӕ махмӕ мит нал уары. Ӕмӕ уыцы проценттӕ нӕм нал исӕм, засух ӕрцахсын байдом ӕмӕ едӕй гыццылӕй баззайы. Стыр вазыгджын нысаниуӕг ис зӕхкусӕг фосдарӕг адӕмы царды хъӕууонхӕдзарадон зӕххытӕ цы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд цӕуынц. Фыццаджыдӕр, бынӕттон цӕрӕг хъӕууон арендатортӕн ӕмӕ фермертӕн. Ӕмӕ сӕйраджыдӕр, арендӕйы проблемон фарстатыл уыд Мугуты хъӕууон цӕрӕг фермертӕн, арендатортӕн сӕ фембӕлд Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Кобосты Аланимӕ сентябры мӕйы. Уынут ӕй, цас бынӕттон зӕхкусӕг хъӕууон адӕм абон дарынц ныфс нӕ хицауадӕй, кӕй сын ӕркӕсдзӕн сӕ домӕнтӕм, кӕдонмӕ нӕ уыд ӕмбӕлон ӕркаст ацӕугӕ азты дӕргъы раздӕры хицауадтӕй. Намоны носы зӕххытӕ лӕвӕргӕ нӕ кодтой, уымӕн ӕмӕ Домедысты схуыны. Йӕ фыццагӕй фарон дӕр мын нӕ тыххӕрайд кодтой. Мӕ Домедтаджи согъд хуыны хсар, стӕй фӕстӕ хсары Топнстены загътой, бахуым сӕ кӕнӕд, бахуым дӕр. Ошоз дӕр тофта байт кодтой мӕ тоннал. Гъӕмӕ коста шамай, том мӕ зӕхротта куы фӕстӕмӕ. Фермайы зӕхтам у, Ма ферма зӕх кӕсӕй хъомма, кӕд ма иу ма ферма користой, вади загътой, афтӕ адӕм ӕзыдтой, он зӕххытӕ радтой фермайӕн. Ен то наоборот шавы. Мугуты зӕхмӕ дӕр то бахасти расхуыдтаг. Ӕмӕ кӕд ма сӕстад мугут адӕм дӕр ӕмӕ ссӕдз адӕймаги шезмӕлы уыдон дӕр ма ис. Ӕмӕ уыдон дӕр ма цыдӕр змӕны сӕ фӕрӕзтӕй. Цӕгӕн уалдзыгон мӕнӕу байтаудзынӕ кӕнут хур, нӕ? Хор байтаужан ма нӕлыстӕг уженис. Найдар ботченис йӕхӕдӕг культиваци скӕнджен михӕд байтаужан. Хор дӕргӕнӕн алума мӕн дӕр вад ссаразам, мӕнӕ мын не шедитеди. Ахӕстис уже ярастаг ахӕстис. Мӕнӕ куыд зод зод хъормы мидӕгӕй куы нӕ бовӕрӕй куы рауид кӕна, уӕд нӕ разӕджинис, уазалмӕты нӕ зайы. Ерыныл байтау, байтыдта, ӕмӕ стӕй уӕд кӕнӕн афтӕ мит рауара, уӕд ын Уӕд, уӕд, уӕд ын ницы. Куы байтау мӕ афтӕ мит куы руара, мӕ миты бын куы фӕуа, уӕд кусы. Уым хъарумӕ кусы, мад тӕрсгӕ нӕ фӕкӕнджынӕн. Уавӕр куы нӕ уон, уӕд ис бакусджын, ис ницы кӕнджынӕн. Уый у ӕрдзмӕ гӕсгӕ. Мӕ мох ма уже хсына ивта. Раздӕр нӕ мит уыдис метрмӕ ввахс уыдис мит. Ӕмӕ уыдис урожай тӕккӕ хорз. Йӕ нал сӕусид. Техникӕйы уавӕртӕ дӕр уӕм Слабиу тыхджын нӕй нӕ фаг кӕнын. Ма ма техника мӕ куы ссай, уӕд кӕсидӕр хӕлд кӕм цы цост нӕ вӕййы, уыдон дӕр сидомдӕр баххуыс кӕн, сидомдӕр уыдтон. Куыд дӕм кӕсы, Херан, мӕнӕ хӕцы зӕххытӕ Мугуты бындурон зӕххытӕ уыдысты сӕ дарӕг хъӕуы Мамӕ сордысты конечно. Раздӕр колхозтӕ уыдис мӕ колхозты мидӕг иу ӕрмӕст мох колхоз иу цъусдӕр дӕтта 400 тонны мӕнӕу. Се фӕткъуы сынымос, фӕткъуы нымагӕ ма бакӕн. Уый фӕткъуы уый Дыргъдӕттӕ дӕр иу сӕдӕ дыууын гектары бӕрц уыдысты, 150 гектары. О, таусы зӕххытӕ иууылдӕр, бӕласы зӕххытӕ иууылдӕр уыдысты фӕткъуы уыдысты. Ну, уалдзӕгон, кӕддын уалдзыгон тауинаг исы. Ис ма хормӕ ми уалдзыгон уӕдӕ хор дӕр бойтаужын дӕр уӕдӕ ссорозун, дӕр гӕнӕн мын нӕй. Мӕнӕ баззадтӕ фӕлӕ. Мӕнӕ мӕ фарсмӕ сты Ирагросервисы механизатортӕ. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъой, цы сӕ бахъыгдардта, ӕвӕццӕгӕн, боныгъӕд дӕр бахъыгдардта, стӕй ӕндӕр цыдӕр уавӕртӕ. Мӕ мӕнӕ хуым кӕныны, фӕззыгон хуым кӕныны куыстытӕ афтӕ рӕгмӕ цӕмӕн ахӕццӕ сты? Къӕвдатӕ нӕ уыди нӕ фӕрӕзтой, хъӕбӕр уыдис мӕ уӕззаудысты. Ирто мӕнӕ боныгъӕд гыццыл райтынгимӕ сӕ хуым кӕнӕм кӕд нӕ цур къӕвдатӕ уыди мӕнӕ нӕ бохтон ноджыдӕр офӕстиадыстӕм. Нӕро цыл оххӕссыдаиккам ма цыл никуы не хӕссӕм, цъусгай-цъусгай цӕмӕй кӕнӕм. Ерын цал механизмӕй хуым кӕнут нӕуи? Кусынц ерын уӕ трактортӕ иуылдӕр, нӕ? Иуылдӕр кусынц, о. Ерын ма таугӕ исчи кӕны? Нӕ, таугӕ нал кӕны. Мӕ ма нал уже нал нӕу тауны рӕстӕг нал уже. Хуертӕ ма арвыстой абон тауынмӕ? Абон хъуамӕ фӕлӕ тъустӕн ӕз хъуамӕ ссыдаиккой фӕлӕ Мӕхеры хуым кӕнынӕн дӕр уӕззау у зӕхх, нӕ? Цъыф у, цъыф у мӕ Нӕл тых кӕны. Нӕ республикӕ куыд хӕххон бӕстӕ, афтӕ кӕддӕриддӕр цъус хуымгӕнӕн быдирон зӕххытӕ уыд. Хуссар Ирыстон зӕхкусӕг хъӕууон цӕрӕг адӕмӕн сӕ сӕйраг царды ӕмӕ куысты бындур зӕхх у. Цӕвиттонӕн, нӕ быдирон зӕххытӕ дон кӕдӕм рӕхсы, уыдон бынтон цъус сты, 2500 гектары онг ма уыдзысты ӕгасӕй. Уыцы зӕххытӕй сӕ фылдӕр Цхинвалы ӕмӕ Знауыры быдирон хъӕуты сты, ӕмӕ бынӕттон хъӕууонхӕдзарадон продукцийыл куыст куы нал цӕуа ацы зӕххытыл, уӕд ма цӕй хӕлцадон паддзахадон ӕдасдзинадыл дзурӕн ис ӕгасӕй. Уый стыр хъуыдиаг у нӕ республикӕйы къухдариуӕгадӕн ныридӕгӕн. Ацы аз Мугуты хъӕуон администрацийы цӕрӕг адӕмӕй балӕвӕрд ӕрцыд Знауыры районы администрацимӕ 30 куырдиаты арендон зӕххы фадыг радих кӕныны тыххӕй. Уыдонӕй абон онг 15 арендаторӕн дихгонд ӕрцыд арендон зӕххы фадыгтӕ. Ныфс ис, Знауыры администрацийы къухдариуӕгадӕй фыццаг рады кӕй ссардзысты фадат ӕмӕ мугуттаг бынӕттон цӕрӕг зӕхкусӕг адӕмӕн кӕй ӕрцӕудзысты дихгонд, цы 102 гектармӕ баззад Мугуты зӕххытӕй дон дӕр, уыцы зӕххытӕн сӕ иу ӕмбис ныридӕгӕн абоны онг кусынц бынӕттон адӕм, ӕмӕ уый уыдзӕн раст юридикон хӕдзарадон архайд Знауыры районы ног къухдариуӕгадӕн Гобозты Аланы разамындӕй. Мугуттаг зӕхх кусӕг адӕмы бартӕ кӕй ӕрцӕудзысты хъахъхъӕд закъонмӕ гӕсгӕ. Фыццаджыдӕр бынӕттон хъӕууон цӕрӕг адӕмӕн хъуамӕ лӕвӕрд цӕуой арендон зӕххы фадгуытӕ, уыимӕ льготон кредиттӕ. Фӕхуыздӕр хъӕуы хъӕууон адӕймаджы бинонты царды ӕмӕ куысты уавӕртӕ, цӕмӕй нӕ хъӕуты цы цъуснымӕц адӕм баззад цӕргӕйӕ, уыдонӕн уа зӕххы куысты фадат сӕ райгуырӕн хъӕуты.